Dvni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 14 tot 12 cì kèní 14 cì hø. Dvshà vsvng kaq mvré zā rà we. Wekvt rá ang svng go pè svng gø Yesuí v̄lò we nø, nàí vyv́ng v́mpà mvíni dørø̀m v́mpà v́mlv́m vsvng ègò dvgvp, nà rv̀mnvng rì mvíni nvnvm nvchvng nvrì nvrvp rì mvíni mvgv̀mré tiqdv́r vsvng rì mègòni, kadø íe wani angmaqí gø nà svng vrá ègò nø tvlē nàwv́ngvtne. Iwe nàí v́m bóy tiqlùng dvgø̀ò dvgvp mvshá mvhoq dvshà vsvng rì nvng hí wul vzē rì nvng híshúrì nemv̀n rì svng le ègòò. Angmaq nø nà svng tvlē vwv́ngālv́m màdá. Wekvt mv̀ng nàí èshøt ègv̀n èlún nø døngman vsvng rì zun lung ni taq nà svng nàwv́ngvtne a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.